Уӕрӕсейы ӕппӕт скъолаты дӕр цӕттӕ кӕнынц кӕронбӕттӕн ныхасмӕ. Ацы аз, куыд фарон, афтӕ уыцы ныхас скъоладзаутӕн бар дӕтты паддзахадон фӕлварӕны архайын. Кӕронбӕттӕн ныхас ацӕудзӕн 12 февралы. Ацы аз дзы ӕдӕппӕтӕй архайдзысты 7311 скъоладзауы. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Вероника Костионовайы фӕнды суӕвын видеоблогер, цӕмӕй адӕмы дисы фтауа йӕ нывӕфтыдтӕй. Ахуыр кӕны фарӕстӕм къласы, фӕлӕ ныридӕгӕн ӕй зоны, фидӕны йӕ цард цавӕр дӕсныйадимӕ сбӕтдзӕн, уый. Я бы хотела стать видео. Фӕнды мӕ видеоблогер суӕвын. Мӕмӕ гӕсгӕ ахӕм куыст у тынг цымыдисаг. Байгом кӕндзынӕн чысыл ӕмӕ лӕвар галерейӕ, цӕмӕй адӕмӕн уа фадат мӕ куыстыты фӕрцы сӕхи сразӕнгард кӕнын. Цӕмӕй бирӕ зонай, уый тыххӕй хъӕуы бирӕ чингуытӕ кӕсын, зӕгъы Вероникӕ. Уый ма архайын алыхуызон сфӕлдыстадон къордты. Сӕ иу литературная лаборатория Дзӕуджыхъӕуы сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары. Ам сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынц алыхуызон аивадон ӕрмӕджытыл кусын. Ацы бонты Вероникӕ йӕхи фӕлвардзӕн кӕронбӕттӕн ныхасы. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ дзӕбӕх цӕттӕ у. Нужно обязательно работать над собой. Хиуыл хъӕуы бирӕ кусын, кӕсын, алы бон ног зонындзинӕдтӕ исын. Афтӕ куы нӕ уа, уӕд адӕймаг дӕр цымыдисаг нӕ уыдзӕн. Бирӕ рӕстӕг мӕхиуыл кӕй кусын, уый тыххӕй мӕммӕ гӕсгӕ ахӕм хӕслӕвӕрдты сӕрты дӕр ахиздзынӕн. Ӕрмӕстдӕр тӕрсын нӕ хъӕуы. Фарӕстӕм къласы ахуырдзаутӕн кӕронбӕттӕн ныхас арӕзт у цыппар хӕслӕвӕрдӕй. Текст аив бакӕсын, хи ныхӕстӕй йӕ радзурын, стӕй ма дзы цитатӕтӕ бавӕрын. Пъланмӕ гӕсгӕ монологы хуызы ӕрныхас кӕнын, стӕй ӕвзӕрст темӕйыл та ахуыргӕнӕгимӕ ӕрдзурын. Ахуыргӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй скъоладзаутӕ сӕхи ӕмбӕлгӕ хуызы бацӕттӕгӕнгӕйӕ кӕронбӕттӕн ныхас ӕнцонӕй ратдзысты. Йӕ сӕйраг нысан у ахуырдзауты уырыссаг ӕвзагмӕ арӕхстдзинад сбӕрӕг кӕнын. Сӕ зонындзинӕдтӕн сын аргъ кӕндзысты ӕппӕрццӕг кӕнӕ ӕвӕрццӕг системӕмӕ гӕсгӕ. Ӕппӕты фылдӕр райсӕн ис дыууын баллы, фӕлӕ фӕлварӕн ӕнтыстджынӕй раттынӕн уӕвгӕ фаг сты 10 баллы дӕр. Ацы аз итоговый собеседование ивддзинӕдтӕ нӕй. Куыд фарон, афтӕ ӕдӕппӕтӕй ахуырдзауӕн хъӕуы бакусын дыууын баллы. Фӕлӕ цӕмӕй фӕлварӕн сӕртӕ ахиза, уый тыххӕй йӕ бон у бакусын 10 баллы. Ацы азы кӕронбӕттӕн ныхасы архайдзысты 7 000 ӕмӕ 311 скъоладзауы. Хӕслӕвӕрдтӕ саразыны тыххӕй сын рахай кӕндзысты 15 минуты. Йе нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы скъоладзаутӕн та бафтаудзысты 30 минуты. Мадзал ма ацӕудзӕн уӕлӕмхасӕн бонты, иуӕндӕсӕм мартъи ӕмӕ ӕстдӕсӕм майы. Кӕронбӕттӕн ныхасы хатдзӕгтӕ сбӕрӕг уыдзысты ӕвддӕсӕм февралы онг. Брытъиаты Феликс, Пелиты Сабина, Гапуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.